Құрметті достар, біздердің ыссы су құйғанда ашылатын кружкаларымыз келді. Көк түсі және де қызыл қара түсі бар. Қазір ыссы су құйып көретін боламыз. Саны шектеулі достар, жылдам-жылдам WhatsApp-қа жазыңыздар, немесе Instagram-на қарап номер тауып алсаңдар болады. Ал біз ыссы су құйып көреміз. Міне достар, қараңыздар, өзі көз алдарыңызда ашылып жатыр. Осындай керемет біздің кружкаларымыз келді. Қараңыздар, мынан енді былай айналдырып көрсек, ар жағында менің керемет сіздерге арнап жазған сөзім бар. Осыны оқып отырсаңыздар болады. Мынаған енді қатты құйылған жоқ. Сол үшін ол кішкене жетпей қалып тұр. Мынау да сондай. Мынау толып тұр, мына қараңдар. Толып тұрса полный ашылады. Суға қарайды. Шай ішіп жүріңіздер. Ал сатып алыңыздар. Ассаламу алейкум достар, сіздермен бірге Алек Кейзет. Бүгін біздер зомби болып, адамдарды жейтін боламыз. Я достар, мен түрімді қараңыздар. Йокан, жап-жасыл зомбидің түрі. Смел лайктарды басыңдар, және де каналға тіркелеміз. Ал біз бастаймыз достар, қараңдар. Мына жерде шит алуға болады. Қараңдар, қасында екі зомби охрана бар. Адамдарды жейсіңдер достар, қараңдар. Бергелдер, сөйтіп өсеміз достар. Бір үлкен қараңдар, королін көрдіңдер ме? Йо! Мен жеп кетті достар, ана король. Базар жоқ достар, қаранда бізде еші спиннер бар екен. Үш рет айналдырамыз достар. Давайте жүріп-жүріп айналдыра берек. Йоу, ана герой боп кеткен ғой. Наңғаранда 1 минут 23% жылдамдық береді екен маған. Ой, тезе жеп алу керек. Одан сайын жүгірем қараңдар. Мен героин қараңдар, мықты екен. Мен жеп кеттім ә сразу, жеген жоқ қодай ешкім әлі. Қашып жүрмін. Нормально достар, адамдардың барлығын дейміз. Йоу, олар мықты ғой деймін. Қатты жүгіреді достар олар деген. Аналар менен де мықты жүгіреді ғой достар. Так, спиннер аша берейік. Тағы не береді екен? Мен аналардың қасында жүрмеу керек екен вообще. 2 экспо бірдеңе алып алған. Так, бізге тағы да 2 спиннер айналдыра аламыз достар, қараңдар. Так, алып қоя тұрайық. Мына жаққа қарай жүгірейікші. Алыста жүрейікші мына адамдар деп. Ей, бері келіңдер. Ойбай, мынау келатыр тағы да. Қараңдар, қуаласа ана жылдам жүгіреді достар. 2 экс алып алған ба, әлде қалай? Так, адамдардың бәрін жейміз. А, қуалап келатыр достар мен. Кет ары қарай, кет. Кетіңдер, кетіңдер, ху-ху-ху, же-же-же, давай, бәрін жейміз, ой, шит алып алдым 9 секунд. Нормально, достар. Так, мына жерде герой әне жүр, достар. Былай қарай айналамыз, былай қарай айналамыз, нормально, достар. Біріншісі 5000 дейді, достар, жет аламыз ба? Ойбай, мыналар да мықты екен маған. Мені қуды, мені қуды, қашамыз, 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 давай, давай, шит керек бізге. Мә, ана вип-анаң шығып кетті ма, не болып кетті? Так, мына мен жейін деп жүр, достар, алдымнан шығып, былай қарай қашамыз. Уа-ха-ха-ха-ха-ха. А, мен жеп атыр артымнан келіп. Қараңдар, базар жоқ, ана қасымдағы зомбилер жинап жүреміз екен ғой қасымызға. Қараңдар, скор салып аламыз да қашамыз. Мә, уже жеп кетті достар, жартысын көрдіңдер ме? Жаңа 101-ден кет. 90. Давай, давай, давай. Мынаны жеп алайықшы. Мынау 12 дейді. Давай, бергеле. Бергеле. Уа, бәрін жеп кеттім достар, қараңдар. 120 болды. Нормально, артында біреу жүр, бесеу екен. Оны жемей қояйық. Қасымызға ертіп аламыз екен ғой достар. Базар жоқ, көрдіңдер ме? Анау менен мықтылау екен сәл. Давай, мына жерде жеп алайық. Жеп алайық. Давай, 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 давай. 167. Так, мен үшінші орындамын достар. 970 деген біреу бар. Давай, мынаны бәрін жеп көрейік. Йо, мис достар. Кек аламыз. А, бізде Робокста жоқ екен достар. Йо. Қараңдар, базар жоқ. Давайте онда спиннердің бәрін айналдырып алайық. Өте қызықты карта екен достар. Жаңадан шыққан карта, көрдіңдер ма? Мен спиннерім қайда айналмай қалды? Мен қуды достар. Ауырды мынау. Аз ауырды достар. Мен спиннерім айналмай қалды. Мына қараңдар. Ол айналып айналып шаршап кетті ойын. Йо, жеп кетті достар тағы да. Қарашы оңбаған. Ойбай, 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 қашамыз, қашамыз, қашамыз. Қашамыз, қашамыз. Ойбай, артта жүр ме? Не істеп жүр? Уәй, уәй, деп. Так, мына жерде шит жатыр екен. Шитті алып алайық. 9 секунд шит достар. Қараңдар, біріншісі 5000, екіншісі 1000 дейді. Қап, мен жаңа 2-ге көтерілетін едім жалпы. Әне мыңды қараңдар, айқайлатып жүр ғой адамдардың бәрін. Давай, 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 әскер жинайсың ғой өйстіп. Қараңдар, базар жоқ. Ана үйлерде сындыра алмайсың екен да, сындырғанда күшті болады еді. Осы лайктар болсын. Қатар қатар жүр мына қара. Күшті болды. Ана біреуін қуалап жүр достар. Неше анау? 1000 дейді. Йо, 1000-ға жету қиын ғой. Давай, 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 давай. 2x размер алына ма екен достар біздер? Ойбай, тағы жеді ол, мен тағы жеді. Ақша жоқ достар, ешқандай робок жоқ. Ана қара, герой. Ана үлкен мен жеп кетіп жүр достар. Базар жоқ, тез-тез дамуымыз керек. Йо, мынау мына жүріспен болмайды достар. Ең соңында біз қалай да герой боламыз.
Әкенсе көріңдер достар, видеоның соңына дейін қараңдар достар. Тек скорс алып аламыз, кеттік, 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 скорс қайда? Тек, давайте, а, награда бар екен іші бізге. Мен саған не бердім? Не берді бізге наградадан? Скелет ақша берді ғой деймін, походу достар. Қара, 77 скелет бар. Негізі бізге өліп қалу керек еді достар. Сосын спавнан шығып, короче, потом неге бару керек еді? Мен ана қара, мына жерде скелеттер жатыр ғой. Питомсыма бірден ашу керек тұрса бірден берем екен сол кезде. Давай, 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 давай. Ана шит сатып алған ғой, ё, базар жоқ. Мына жерде адамдар талпа достар. Тек үшінші орынға қайтадан көтерілдім. Ана мыңның көзін құрту керек сосын герой қалады достар. Герой ештеңе істей алмайды сосын маған. Қашып кетемін достар. Ана мыңның көзін құрту керек бізге деген. Тек мыналардың қастарында жүрейік. Давай, давай, давай. 23 келе жатыр. Қосып аламыз 200 қылып. Нормально достар. Тек, давайте, давайте, енді аяғымызға тұрып атық достар, арттан қуып келеді анау жынды. Қаш, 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 анау жылдам жүгіріп келеді ғой достар, шит керек маған. Қаш. Шит керек достар, анау мені қолап келеді ма? Жоқ, жоқ, анау аяқтан қашып кетті. Давай, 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 обратно, обратно қашамыз. Анау бір-бірін жемейді достар, байқадыңдар ма? 1000 мен 6000. Давай, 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 жүгір, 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 ол шит алдым. Нормально достар, тек скорсты алып алайын. Шиттің бәріне шитті жатыр екен ғой, ё, базар жоқ. Бергелей, на, жек көткен соң ғой, 200 болдым достар. Үшінші орында келе жатыр, месіл жоқ, аналар аржақта. Үкейлер жүр достар, герои аржақта. Тек, бізде неше болды, 283 болды, нормально, 290-90. Бір адамнан қосылады екен достар, көріндер ма? Наған қарай бұрын жүгіреміз, бергел. Тек, шит жинап алу керек достар бізге. Қараңдар, ё, анау мені қолады екеу. Айттым ғой, мені ұстап алады достар, осыны ұстап алсын қазір. Данат саламын достар, данат саламын, қуды мені, ойбай, шитке жүгіру керек достар, электронна шит скор салып аламыз. Давай, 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 мынаны алып аламыз. И скор салып аламыз да қашамыз достар, былай қарай мынаны қосып кетеміз да. 4 секундтан кейін шитім бітеді. Скорсым бар зато, давай, скорс қосып аламыз, кет, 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 тапиты, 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 ой, шиттім, кеттім достар, мына жерде. Жүгіреміз, жүгіреміз, былай қарай. Анау мені қуып жүр ме? Қалды ғой артта достар. Қалыпты ғой достар. Ой, екінші орынға таласамын. Ой, екінші орындамын достар. Бірінші орында 7000 жүр. Ой, жақсы болды ғой. Давайте, давайте. Ана. Мә, 7000 болып кеткен ба анау? Базар жоқ. Ар жақта жүр достар. Оған жоламауымыз керек, қашуымыз керек былай. Қашу керек достар. Смело 400 болдық қой. Анау мені қолап жүр достар. Давайте, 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 давайте. Шит алып аламыз. Шитімізді күшейтіп аламыз. И мына жерде 100 жүр достар, кеттік жейміз. 500 болдым достар. Смело, анау бізге жете алмайды енді. Екіншісі де жете алмайды. Смело, жүйтіспен дамып келатыр екен оның баған. Кеттік, ой, жеп қоямыз алдынан шығып. Ура! Тек, бізге шит керек достар. Тек, анау біріншісі ойына шығып кетсе, мен главный боламын. Ал егер шықпаса, мен соған жетуге тырысамын достар қазір. Тек, скорс жинап аламыз, мына жерден скорс жинап аламыз да. Тапи, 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 ана жүгіре алмай жүр достар, қараңдар герои. Герои мына жақта жүр, давайық, біз мына жақтарды жинап алайық. Бергел, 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 бергел. Ананың жартысын жеп қойдым достар, қараңдар, анау мықты жүгіреді ғой, мен саған дамытпау керек. Жылдамдығы мықты екен достар, мен де өсіп кеттім, көрдіңдер ма, 1000-ға жетіп қалдым. Қараңдар, уже үлкейдім, мен бәрі ойыннан шығып кетті, базар жоқ, герои қалды. Герои қалды достар, герои да шығып кетсе екен, бір өзім қалатын, ой, мына жерде әдемейтіп жатыр, а, кіріп жатыр. А, спамда жүр екен олар. Давай, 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 давай. Бергеліңдер, бергеліңдер. Жинап алыңдар. Бәрін қосып аламыз осы. Қараңдар қандай. Анау қарашы, анау да бірталай әскермен жүр ғой. Талпа. Зомби болып, короче, өзімізге зомби әскерлер жинаймыз екен ғой, қараңдар. Йо, анау қара, бәрі зомби болып кеткен. Кәдімгі бастары ақ адамдар көрдіңдер ма? Зомби болып жүр. Зомби болып кетті достар. Тек ана герой ар жағында жүр, мен мына жағында жүрмін. Нормально, тек дамып отқандардың көзін құртуымыз керек. Жаңа бізде де сөйтіп дамытпады ғой достар, көрдіңдер ма? Қалай дамытады? Мынаған қарай 53 болып жүрдің да, давай бергел, бүйтіп бұрылып қалады да, бүйтіп қашасың. Қаш, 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 қайдан қарасың, қайда? Давай, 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 давай. О, жеп жатырмын достар, қараңдар, әскерлеріміз ұрып жатыр. Бытшын шығарды достар, о, жеп қойдым. Е-хе-хе-хе-хе, 900 болдым достар, 1000 боламын қазір. Смело қараңдар, 1000. Жақындадым, давай, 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 давай. Герой қайда, анау ар жақта жүр ма? О, алдына шығамыз. Ей! Ойбай, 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 ойбай. Жедім достар. Уху! 1000 болдым, смело. Анау мен алдына шығады, тек былай қарай қашуымыз керек. Ойбай, анау маған не салды ғой? Давай, скорс алды. Зыт, қаш!
Аш! О, маған қарай кетіп кетті ана аузыма кеп. Давай, давай, ар жақта бір жәшіктен алып кеттім, мен мына жерде шитті алып аламын. Вот, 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 король менің артыма түсті, достар. Менің артыма түсті, не істеймін, не істеймін. Ойбай, жол қысқарт қашып отыр, достар, анау. Так, оны кішкене алысқа қарай тартуымыз керек, былай қарай. Ар жақта жәшікте бар екен, ес курс бар екен, бітпейтін, достар, алып алмаймыз бәрін, давай тек. Мыңмен қашамыз сосын. Кеттік, достар, міне скорс. Охо-хо, тупикке тығылып қалмас жақсы, ана екі скорс тастадым мен, не де болса. Давай, тек, скорс саламыз. Скорс саламыз, и шитті аламыз. Мына жерден де шитті аламыз, достар, смело. Қараңдар, охо-хо, ана жете алмайды, достар, маған. Давай, тек, давай, тек, былай қарай қашамыз. Былай қарай қашамыз, анау маған главный не қылып жүр ғой, қара, 25 секундқа не істеп аламыз. Рашитамызды көбейтіп аламыз да, достар, былай қарай айналып қаша береміз, достар. Ол жүгіре алмайды, достар. Біліп тұрмын ғой, мен өзім әрең жүгіріп жүрмін. Давайте, давайте, давайте. Бізге 2x керек екен да, достар. Сол кезде мықты дамитын. Қараңдар, вот, былай, так, былай награда не беріп отыр, достар? 197 не берді, достар? Түсінбедім мен. Так, герой қайда? Ар жақта қалды, достар. Тіке жарып кетер герой. Қараңдар, тіке маған жол қысқартып жүр. Давайте, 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 давайте. Герой ар жақта жүр. Смело, мына жерден скорс саламыз, мына жеп кетеміз. Охо-хо-хо. Так, 1300 болдым, достар. Ана герой жете алмай, жете алмай, ішіп құлайтын шығар өзі. Ойына шығып кетеді шығар деп тұрмын. Қараңдар, ана ар жақта қалды. Так, үйлерді құлату болмайды да. Тек адамдар жейміз екен. Қараңдар, қасымызға әскер жинап аламыз. Ядерный бомба жіберетін едім, ақшам жоқ екен, достар. Робоксым жоқ екен. Көп болды, робокс ойнамағалы, достар. Сол үшін ғой бізде донат салып жүрген жоқпыз. Так, анау қайда жәшіктасын, так, мына жәшікті скорсын бәрін жинап алайын десе, бәрін мына жерге жиналып қапты. Мәсаған. Скорс бере ма, или қалай қалай қат жүгіреміз бе? Так, бірінші оны 8000 болып кетті, достар. Ар жақта жүр, жалмауыз аңғара. Давайте, давайте, біз жете алмаймыз, достар, ол ойыннан шықпаса. Или 2x сатып алу керек, или мыналарды қайта-қайта жиі беру керек қой бізге деген. Анау ор бір орында тұр, достар, ойыннан шығып кете қойшы. Давай, мына 300-200. О, мен король болдым, достар. Yes, достар, қараңдар, қалай, чотам, бергендер, бәріңді қырам қазір, дамытпаймын мен сендерді, күн бермеймін сендерге, давайте, давай, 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 осын үстінде жүрем, 248, екінші кетір екен, осын дамытпаймын, достар, қараңдар, смело, скорс қашан бітеді, достар, мынаның, мына жәшіктен алып алайын, маған ештеңе қалдырмайын, жәшіктен қашан бітеді мынаның? Давай, давай, давай. Менікі бітті, достар. Мынаның қашан бітеді? 2 минут қалған ба? Так. Давай, давай. О, бітті, бітті. Жеңдер, жеңдер, жеңдер. Таппи, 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 таппи. Достар, қараңдар, жеп кетім. Ана кругыма кірсе қырылып кетер. Әне 5 адам қалды, достар. Нормально. Нормально. Мына жерде мыналарды да жеп қоямыз. Мен ана әскерлер қызыл екен, скиндерін қараңдар. Оны да жеп қоямыз, достар. 1800 болды. Так, 152 деген қалды. Енді соны жеуіміз керек. Сонымен біздер үлкен қарандарды сырғандай зомбиге айналдық. Әне жүр екен алдымызда. Алдымызда жүр екен 189, 190 болды. Оны тез дамып отыр ма? Қалай қалай? Так, жаймен жол қысқартамыз былай. Жаймен скорсты дайындап отырамыз. Жаймен, жаймен бүйтіп келеміз да. Бүйтіп келеміз да, бүйтіп келеміз. Ананы дүркіретіп қуып жүр. Так, мына жерден скорс аламыз да. Мына скорс аламыз да. Давайте, давайте, жүгіреміз артынан. Ой, өзі кіріп кетті алдыма. Ой, жақсы болды, жақсы болды, жақсы болды. Уах, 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 уах. 19 адам қалды, достар. Алсаң керек болса. Бәрін жеп қойдым артындағысының. Давай, анау маған қарай жүгіріп кетіп қашты. Уахау! Бәрін жеп отырмын, достар, қараңдар. Мыналар үйден өтіп кете ме, мен через айналып жүрсем үйден. Ой. Мынау мықты жүгіре ме дедім ғой. Йо, шиттің бәрін алды анау оңбағын. Так, скорс алып аламыз. Уже мен 2000 болған екен ғой, достар, қараңдар. Дамытпаймын мен қалғандарын. Әлі 100-ге жеткен жоқ. 100-ге жеткендер бәрін жеп тастап жүрмін ғой. Смело, достар, лайктарды міндетті түрде басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, қараңдар, шыққандай зомби болдым ғой. Асыма миллион зомби жинап алдым, короче, бар ғой, 2000 дегенім ғой, миллион деппін ғой. Так, сондай зомби жинап алып, достарыңызды жейсеңіздер болады екен, достар. Қараңдар, осы жерде видеоны аяқтайық па, әлде мына екеуін жейміз ба? Давайте мына 170 жеп кетейік. Ой, ой, жеп атыр, достар, қараңдар. 20 адам қалды, достар, 15 адам қалды, смело, қаштан. Так, достар, 165 біруді дамытты ғой. Міне жүр ғой 165. Давай. Несі бітсін қазір, защитасы бітсін, достар, қараңдар, қуып кетірмін артынан. Давай, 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 давай. Мен алдағысы келеді, ой шірік. Ой шірік, мен алдағысы келеді, қараңдар, защитаң бітеді қазір. Әне бітті, достар, қараңдар, 130-дан 40, 30 адам қалды, достар, 100 адамын жедім ғой.
Давай, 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 давай. Ол болды уже. Модадан без керек емессің сен. Аяқта 70-тер жүр, достар. Тырқыратып жүрмін ғой бәрін, достар. Сіңбе лайктан басыңдар. Йо. Мені саған керек болса. 90 керемет алдымнан шықты ғой. Білмей қалады, достар. Білмей қалады. Жаман жинет. Жа, мен де басында дами алмай бәріне қырылып жүрдім ғой. Так, 103 дейді, достар. 103 қайда? 103 артта жүр ғой. Төне 110 болды. Әлі жәшіктесіп бітпеген, достар. Донат, енді бітті аңғарам. Так, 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 жүгіру керек, жүгіру керек, жүгіру керек. Мына жерден жайшықтан алып аламыз. Мына жерде бір скорс көрген сияқты едім, алып кетпесе. Екі скорс бар екен, достар. Так, ар жақта жүр. Давай де скорстарды алып аламыз. Алдынан шығамыз. Жеп қойғансың ғой, достар. 168 қалды енді. Давай де сол 168 ұстап алсақ енді болды, достар. Даму қиын ба? Давай де 168 қайда жүр? Ар жақта жүр екен ғой. Әне. Әне кетер, достар. 189 2000 қаштымын мені көріп. Я, жо, ананы қолап кеткен екен ғой. Құрсын, 9-ды не қылайын жүр? Одан да мен жешеш келе. Келді ғой көкең. Давай, давай. Уху! Жартысын жеп қойдым, достар, қараңдар. Үйден айналып жүр ғой, үйден через кіріп кетуге болады екен ғой, айтпақшы, ұмытып кете берем. Давай, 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 давай. Мынау артымнан өзі жерініп жүр ғой, достар. Ой, мынау мені алдап жүр, базар жоқ. Қараңдар, тек, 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 тек. Е, скор салт қашты, достар. Қазір бәрібір жеймін, бауырым, бәрібір жеймін. Екеуіңді де қосып жеймін, қазір қараңдар. Міне, мынау уже жартысы кетті. Тек, мына үлкейген сайын, әскерің үлкейген сайын көлемі де арта береді екен, достар, көрдіңдер ма? Дөңгелегімді қара, шеңберім үлкен болып кетті, бірақ скорс азаяды. Тек, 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 давай, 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 ойынан шық кетейін, тұр, шық кетейін, тұр. Ой, тоқтағанда кішке жете алмай қалдым ғой. Бірдеңе қосайын дедім ғой. Мә, жаман жүгіреді, достар, 2x скорс алып алған жоқ па? А, 1000-мен жүгіріп жүр ғой, достар. Базар жоқ, йо, скорсын бәрін алып кетті анау. Давай, давай, мына скорсын маған қалдыр. Бәрібір ұсталасың ғой. Бәрібір ұсталасың, давай, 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 жүгіріңдер! Анау қалды, достар, сол екеуі қалыпты, 170-пен. 180-ме, 238 дейді, йо, давай, біреуін қате көзін құртуымыз керек. Сосын біреуін жайлап, так. Біліп жүр, достар, менен қашып жүр енді, қараңдар, мен сияқты ғой. Басында желініп-желініп алды да. Содан кейін қашты, достар. Тек қысып кетім жайлап. Давай, давай, давай. Ол былай қарай жүгіреді ғой, давай. Аха. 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 Ой, жүгір, давай. Йо, жүгір. 3000 болдым, достар. Мана 8000 болып өтті. Ана 1000-мен жүгіріп жүр ғой, достар. 2x скорс сатылған ба? Награда берген екен, достар. Тағы да награда алып алайық. Еще ана скиндер алуға болады екен мына жерге. Қараңдар, 345 артымда жүр. Йо, осыны ұстап алу керек. Мен екеуді дамытты, 300 болды оналар, базар жоқ. Давай, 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 давай. Скорс та жоқ қой мына жерде. Мен базар жоқ. Так, жәшіктен алып аламыз. Мен олар скорстары мықты екен, достар. Базар жоқ, жеңіл ғой, достар. Сосын жүгіреді қараңдар, 155. А, жартысын жеп қойыппын ғой, базар жоқ. Болды ғой, сынмела. Мынау жүр, достар, 400 қасында. Қап, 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 қап. Так, так, бұларды қалай ұстасам болады, достар, а? Қалай ұстасам болады екен? Ана бір-бірін қолап кетті ма, несек кетті? Так, 3500 болайын деп отырмын, достар, қараңдар. Үлкен мировой не болдым, короче, осы жерде. Король болдым. Давайте, келіңші ал, ей! Мына жерде тиындарымды ұстап алайын бәрін. А, анау базар жоқ жүгіреді. О, 200 келді қасыма. Йо, 1000-мен прикол ұстап жүр ғой маған деген алар дегені. 293 болыпты, достар, менің затым. Ой, хорош, давай, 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 давай. Анау 1000-мен жүгіреді, достар, 500 десе 1000 болып кетті анау. Қайдан 1000 деген, ар жақта жүр, достар, аңғара. Ой, новый зат соған бармайын ба, достар, қараңдар, 1000. Давай, да, сол маған көмектеседі екен аналар жеп. Давайте, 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 1000-1000 қашты, достар. Мана герой емес пе мынау? Ол емес пе еле? Давай, да, аңғар жыбылықтап қашып жүр ма, не істеп жүр? Скор сал, скор сал, скор сал, алик, давай. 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 Давай, на скорс алмайды екен да бұл бір жақсы. Үйден кіріп кетесің через. Ой, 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 әдемі, достар, қараңдар. Уху! Маңның көзін құртып жібергенсің ғой, достар. Сплошной жеп қойдым, әне. Мына жерде тиындар жатыр екен, бәрін жинап алыңдар, давай. Красавчик, Али, красавчик, достар, маңның көзін құрттым. Қараңдар, тиындарын алып алғансың ғой еще. Еще осыған спиннер бірден ашасың, а не ашасың жаңа. Жұмыртқа ашасың, и ол жерден бірдеңе түсетін, спиннеріне айналмай қалды ғой, достар. Тек ана 900-дің көзін құрту керек, достар, қазір 1000 болсын. Аша алмай қалады, қазір қайда жүр? 1000? Қай жерде жүр, достар, көрінбейді оналар. Қайда кетті 900? А, төне жүр, төне, төне, төне. Қашан қашасың, қазір ұсталасың ғой.
Давай, Алик, давай, делай, делай, делай. Жаймен жүреміз қазір, ана скорсын қосып жүре берсін. Скорсты до конца жинейміз де, жетіп аламыз осылар. Момент келген кезде қараңдар. Қараңдар, қараңдар. Кеттік. Қос. Ой, хорош, міне. 400 қалды осылар. Смело жедім. Көрінерме 500-ін жақ қойдым. 2 скорс салып кететін болды ана. 2 скорс салып кетті. Нормально, достар. Жаман жеп қойдым е. Көрінерме скорсты жинап жүресің де. Ой, ана жашта. Так, былай қарай енді айналу керек. Давай, давай, жаштас бітсе екен. Мыңмен жүгіріп кетті. Ана жақта заттар жинайын жүр ғой. Жақсы, жинай берсін. Біз оған дейін мына жерде наградаларды аша берейік. Так, бізге монета беріп отыр. Ар жақта нелер жинап отыр. Так, біз былай қарай аша беруіміз керек. Балдан ол деп. Ойына шығып кетті достар. Қорықты достар, қорықты. Дымсанбайтын білді ғой достар. Мына жерде Алик король жүргенде. Йоо. Смело достар, ондай лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, мені қараңдар, король болдым, короче, қасымда 5290 әскер жинадым, короче, давайте лайктарын басында түрді барашы. Аман сау болыңыздар, мына жерде шыққан екі видеоны көріңіздер, сосын үшінші каналға кіріңдер, FIFA 25-тен видео шығып жатыр, карьера Реал Мадридпен, және де екінші каналда хоррор ойын достар, қорқынышты ойындар шығып жатыр, қарап кетсеңіздер, давайте.